32 Zonal Festival angdeng Diphu Manja Zonal Festival kachepate Langsuilet along neli nangchetongdunlo. Neliphan Mondol Teron arni kangpupon, Dilip Terang akhai laso aphi neliphan dak jitu Hongjai pini kachepateji pu adim along ba neliphan kangpu nangponlo, arpu nangpiponlo. Even laso aphrang ke jo akhai ex EM lo, Thongnok Bey, a-stage ba Kumlin kangpupon-ilo, chetongdunlo kadokave ta. Apot ining arongpik thangyal. Karbi ante Karbi. Ili ta dolang. Karbi khei kangthim. Karbi masi pulo, itum jutang jubat avepo. Purkumi alam jengsi ilitum aphan nangthan-iklo. Je Karbi atum khei kangthim lo. Emethang pindeng sumpot, ha? Lapen ke emethang niti niyom sob dopet. Lasi ilitum Bharat adang, Assam adang, ta ilitum khei kangthim pu ipu un thenglo, ipu theklo. Lasi ladak kachepatepon atum aphan ta anam along ani pinjume hanglo. Lapen dak Tirikam Amei, lapen Havar Amei ahemphu atum aphan ta dorolo keklem kedam mesen apot. Anam jume, anam angno ta ahi jume hanglo. Je non lake chepateji atum aphan ta ahok apran pamesen ta chepatedun baka longji aphan anam aphan chardom si neli lam lang si.